man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Tentuna i bas minggu enda alu semangat kemerdekaan e lit denga bas kita kerina, sebab mbaru denga kal kita memperingati Hari Kemerdekaan Negara Republik Indonesia. Tentuna i bas kita mengikuti PA Moria e pe semangat e tetap lit denga bas kam kerina kekelengen kami. Jadi i bas minggu enda tentuna ipersingeti ka kita tole arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda. Jadi sope denga ipeseh kami renungen enda, radu ras kita mindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas perukurenta, salang pusuhta, i bas kita ngaloken Kata Dibata bage pe makekenca i bas kegeluhenta. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita. I bas Kam nemani kami, Tuhan. I bas Kam engkelengi kami. Bujur, Bapa. Pakeken kami kegeluhen kami, perukuren kami, ras waktu kami, guna iisi salu kuasa kebenarenNdu. Pasu-pasu kemahenNdu si erbelas bage pe kerina Moria, kerina kalak si megiken kataNdu arah PA Moria minggu enda. I bas Kristus enda pengarapen kami ras pertoton kami man baNdu. Amen. Senina Moria kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, erpalasken Kitap Hakim-hakim pasal 13, ibenaken ayat 2 seh ku bas ayat 16. Tapi sekalenda, la ogeken kami jenda nari kerna isi perikopta erpalasken Kata Dibata enda. Kam ngogesa rumah nari. E maka i bas paksa enda tema si ibereken man banta kerina, emkapen, turiken kai arus ibahan kami. Salam kekelengen Moria, salam bahagia, salam ate jadi man bandu kam kerina i japa pe kam ringan. I bas paksa enda, la gia kam isapa kami sada persada. I bas runggun japa nari pe kam, klasis japa nari pe kam, kerina kam si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Mejuah-juah Moriaku kerina, mejuah-juah nande Moriaku. Toto kami man Dibata sehat mejuah-juah kal kam i japa pe kam. Usahandu, kesehatenndu, jabundu kerina, ipasu-pasu Tuhan si nemani kam segedang-gedang wari. I bas minggu enda, arah Kata Dibata tentuna sada hal si ningetken kita. I bas kerina kecibal kegeluhen, paksa-paksa si ibentasi kita, bagi si ituriken i bas Kitap Pengerana pasal 3, kegeluhenta enda lit paksa-paksana. Adi kita menghadapi situasi susah, adi kita memasuki kegeluhen si senang, megati erkiteken susahna pe kita nggeluh, motu kita ngerana, la lit turah perbahanenta si banci sicidahken. Bage ka pe adi senangna kegeluhen enda, perban riahna ka pe siakap, megati rebo kita rempet bodoh. Pengerananta pe salah, apalagi perbahanenta. I bas kita ndalani kegeluhen i bas susah, perbeben demi perbeben, megati belas-belasta pe keri. I bas kita nuriken ntah pe ncibalken dirita pe, megati la payo. Bage ka pe perban riahna kegeluhenta, misalna dat undin kita, dat hadiah. Perban riahna pe kita lanai raturen caranta ngerana, termasuk enda perbahanenta arah ungkapen jiwa si icidahken kita. Hanya sebagai contoh. Tapi i bas kita nuriken kai harus ibahan kami, mari masuk kita ku bas perikopta enda, gelah banci arah kata demi kata, berita, inti pemberitaan si ibelasken ntah pe ituriken erpalasken perikopta enda, banci enda jadi sada benang merah, sada kerangka pemikiren si banci sipahami guna ngikuti PA Morianta. Jadi si pertama lebe, i bas perikopta enda, sada hal dosa si ilakoken bangsa Israel, la palah bangsa Israel, ise pe ngelakoken dosa, nembeh kal ate Dibata. E maka kalak si tetap nggeluh i bas kegeluhen erdosa man Tuhan, rawa Dibata nari kal ngenca ilegina e. E maka bangsa Israel si ngelakoken dosa i adep-adepen Tuhan, rawa Dibata, murka Tuhan man bangsa enda. Seh makana bangsa Israel ipersingeti, iajar Tuhan i bas ia ndalani kiniseran kegeluhenna. Ipakeken Dibata me bangsa Pilisti guna nehken rawana man bangsa Israel, gelah bangsa enda jera, gelah bangsa Israel enda berubah, dan bangsa Israel kembali berpaling dan setia kepada Tuhan. Lamanya bangsa ini dididik selama 40 tahun ia ikuasai bangsa Pilisti. Enda kerina ijin Tuhan, gelah banci arah bangsa Pilisti ipake Tuhan, bangsa kekelengenna e me Israel kembali dipulihkan. Iman mereka, harapan mereka hanya kepada Tuhan. E si pertama. E maka i bas kecibal bangsa enda i bawah tekanen bangsa Pilisti, Dibata e idehndu perkuah, perkeleng. Ngidah bangsana nggeluh i bas kiniseran, Dibata e muncul biak mekuah i bas ia nari nandangi bangsana. Biak Dibata si kin dem alu perkuah ras perkeleng e, teridah muncul me biak Dibata e guna banci engkelengi bangsa Israel. Guna banci ncidahken perkuah atena man bangsana. E maka kai inisiatif Tuhan? Tuhan mau membebasken bangsana i bas kiniseran nari. Inilah misi Tuhan terhadap bangsana. Mau membebasken. E maka cara Tuhan membebasken bangsa enda me siidah si menjadi perikopta enda. Dengan cara apa Tuhan akan menjadi pembebas man bangsana? Dengan cara bagaimana Tuhan mempersiapkan pembebasan e man bangsa si ikelengina e, em si menjadi perenungen i bas perikopta enda. Jadi i jenda cara Tuhan membebaskan bangsanya, mempersiapkan sekalak si jadi pembebas man bangsana, e me si tergelar Simson. Simson enda mari kita ngenen ku bas keluarga ja nari ia reh. Uga proses kehadirenna nandangi keluarga si ipakeken Dibata guna hadir sekalak Simson si menjadi pembebas nandangi bangsana. I ja lit sada keluarga, e me keluarga Manoah. Ia me ipake Dibata ntah pe keluarga enda me sebagai media penyelamatan si enggo ipersiapken Tuhan. Adi sinen mulai i bas ayat 3, ketika malaikat Tuhan njumpai ndehara si Manoah enda. Teridah i jenda kai nina malaikat Tuhan man ndehara Manoah, "La kam pernah mupus." Tapi i bas semal si terjadi si inanami ndehara ntah pe keluarga Manoah enda, malaikat Tuhan erkelang-kelangken persuruhen Dibata, mbereken sada berita ras perubahen si semal e jadi lanai semal, e me kap lanai ndekahsa mupus me kam. Mehuli me kulandu, janah ipupusndu me sekalak anak dilaki. Enda berita si cukup menggoncang ndehara Manoah. Sebab sedekah enda ia diberu si la mupus, iberitaken mupus sekalak anak dilaki, uga nari kel kap nduriahna ukurna e. Janah i bas berita si ipeseh e, lit denga tole pesan malaikat Tuhan man ndehara Manoah. Kai nina? La banci panndu pangan si ipantangken, la banci kam minem anggur ntah pe bir, sebab kerina si ipantangken e tentuna gelah banci pikiren ras kegeluhen fokus dan normal i bas ngaloken padan Dibata i bas kegeluhenna. Sebab megati kalak si terlibat i bas minum-minuman yang berbau alkohol, pikirenna la normal ras la jernih, dikendalikan oleh kekuatan alkohol. Megati kalak si perpanna la ratur, erbahanca daging kula la sehat. Tapi i jenda ndehara Manoah ipersiapken betul-betul sehat jasmani rohanina. Gelah anak si ipadanken Dibata sekalak dilaki bakal ipupusna, banci idalinina seh paksana pagi ia mupus. Berita enda la enda isinikken ndehara Manoah, tapi turikenna man perbulangenna. Diskusikenna berita keriahen. Mungkin ketika ia megi berita e banci saja nge syok. Campur aduk pikirenna. Tapi kai si inanamina selaku ndehara, tidak ada rahasia dan dirahasiakan kepada suaminya. Turikenna berita e. E maka kai respon perbulangenna? Respon perbulangenna alu erpengendes man Tuhan. Sebab dia tahu kemampuannya ras pe labo lit enda skill kehalinna i bas merawat anak. E maka mindo ia man Tuhan, "Tolong rehken sekali nari. Gelah teh kami kai harus ibahan kami." Enda pemindon Manoah man Dibata. Intina dari perikopta enda, ibegiken Dibata kai si menjadi permohonen keluarga enda. Pedua kaliken reh malaikat Tuhan jumpai ndehara Manoah. Tapi ketika malaikat Tuhan e jumpai ndehara Manoah, alu meriah ukur dan semangat rikutken kai si pernah turikenna man perbulangenna, ibabana kembali perbulangenna megiken berita si ipeseh malaikat e. Janah malaikat jumpa ras suami istri si enggo ipersiapken enda. Kekelengen kami kerina Moria. Beberapa garis besar daripada perikop si enggo ipeseh kami. Tentuna teridah kal i jenda jadi sada motivasi man banta. I bas keluarga e, tentu pernah nge sialami kerina hal-hal si la pernah si terpikirken si terjadi. Tapi keluarga Manoah teridah i jenda, sada keluarga si la pernah lit anak ku tengah-tengah jabuna. Tapi karena keluarga ini dipersiapkan Tuhan guna banci mpereh sekalak penyelamat man bangsa Israel, e me si Simson, la banci lang keluarga enda tetap berorientasi kepada Tuhan. Ersukuten tetap man Dibata. Janah i bas keluarga e pe antara suami ras istri terbuka i bas kai-kai saja pe si enggo ipraktekkenna i bas jabuna. Tentuna kita pe sebagai keluarga lit kerina rancangan ras sura-sura Tuhan bas jabuta kerina. Kuh dalinna kita la terbuka i bas jabuta. Tapi arah bahan PA Morianta i bas paksa enda, Moria ula mbuesa si man tutupen man perbulangenta. Megati hal kecil siakap itu sepele, tapi ternyata kata enda ngatakensa adi kita suami dan istri, labo perlu situtup-tutupi. Tapi perlu ada kejelasan dan diskusi. Perlu enda kita sering-sering berkomunikasi dengan baik ras perbulangenta. Ula kari nukur baju pe kita la teh perbulangenta enggo dem lemari, misalna. Tah kai deba si tukur ate-ateta saja enggo dem kerina la terpake. E pe perlu teh perbulangenta. Engkai maka akapndu la sipeseh? Mbiar kita rawaina kita nukur uis lalap. Mbiar kita erkiteken kita lapar mata melihat satu hal pengen dibeli. E makana ia hal bage-bage lo palah perlu teh perbulangen. E labo urusan perbulangen. Adi keluarga lit je perbulangen lit ndehara, seringlah diskusi, seringlah tukar pikiren. Labo merawa perbulangenta adi kita jujur. Perbulangen e pe sangat maklum sekali dengan keberadaan ndeharana. Erkiteken kai? Keleng atena kita, kita pe keleng ateta perbulangenta. Maka perlu kita ibabai arah kata enda, terbuka i bas jabu. La lit si itutup-tutupi. Sebab kalak si engkelengi kita dalam kekurangenta e keleng atena kita. Adi salah kita ajarkenna, adi lepak kita bimbingna, bage maka banci kita jadi ndehara si mapan, ndehara si tangguh, ndehara si setia, ndehara si erkiniteken. E maka i bas PA Morianta minggu enda, tentuna mari kita kerina Moria, turiken kai harus ibahan kami. Keluarga Manoah mindo man Tuhan, kita pe bage. Adi lit masalah, adi lit keriahen ukur, usurlah mindo gegeh man Tuhan. Mindo petunjuk man Dibata apa yang harus kami lakukan terhadap realita kenyataan keluarga kami si bagenda rupana. Adi rusur kita ersukuten man Dibata, bereken Dibata nge serpang pulah apa yang harus kita lakukan. Orang yang selalu meminta petunjuk dan berserah kepada Tuhan, Tuhan jadi penuntun i bas kegeluhenna. E maka, i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, la lit diskusi, tapi nuri-nuri dingen nonton bareng. Jadi, i bas nuri-nuri enda, bage pe nonton kari, teridah enda uga kita terbuka nandangi perbulangenta, uga pengalamenta ketika kita terbuka, kai kendalana, kai si hadapi, ras uga ka ketika kita tidak terbuka. Tentu i bas kam nuri-nuri enda itanggapi temanta. Tanggapen si ibereken temanta enda ula mpeturah perubaten, tapi paling tidak banci mbereken solusi untuk bisa kita lakukan lebih baik lagi si ipraktekken kita i bas jabu-jabuta kerina. Sebagai hal si menjadi pembanding lako banci ngembari pusuhta gelah banci arah nonton bareng enda pe banci ka silakoken apa yang harus kita lakukan, banci ka silakoken kai si la perlu ilakoken. Enda me kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Semangat kam kerina senina Moriaku. Salam sehat, salam bangga aku man bandu kam kerina. Moria-Moria hebat di mata Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas Kam nemani kami, i bas Kam ngajari kami, Tuhan. Pengasup Moriandu, ngasup ndalanken sura-surandu i tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe i bas jabu kami kerina. Pasu-pasu kal kerina kegeluhen Moriandu, i ja pe ringan i bas paksa enda. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.